Satu lagi. Dia nyanyi lagi, ini harus ada duet nih. Ayo. Mbak, Bapak Haji, apa ini? Ya mana mau kok disuruh nyanyi. Lah, Bapak emang kagak pernah mau nyanyi? Kagak pernah, ini mah. Eh, Dari Bapak. Kamar mandi doang. Oh gitu. Oh, ini masih satu lagi langsung break asar ya? Bagaimana Dewan Juri? Eh? Dia kan juga pasti nanyain tiket kan wajar. Eh, itu suara siapa itu? Saya mau paranin di mana itu? Sini, berani sini. Ah, sini kalau baru sepukul dua pukul mah. Sini. Kalau baru sepukul dua pukul sama Upin Ipin, gak berani. Asal jangan gurunya yang maju. Eh, Pak ini lanjutlah. Ayo. Ih, lah, Lah ayo berdua nutup ini. Mau asar. Lah ya udah mau nyanyi. Ya, lah ya, lah lagi panas begini kita suruh nyanyi dingin. Ya kali aja ntar jadi adem kok. Iya. Lah ini mah dingin, Bang Guru. Eh deh. Ketawa. Iya, ini dia Mbak ini. Masih spesial buat silat. Ma, ayo dong makan bareng, Ma. Ma, ayo sini. Pencak silat tradisi karena sebentar lagi akan sholat asar. Ya, kita akan break sebentar nanti untuk melakukan sholat asar. Nanti kita balik lagi ke sini jam 15 atau jam 3 sore lebih 10 menit. Bukan begitu, Dewan Juri? Iya. Ya, Babe, nanti balik lagi ya. Kalau misalnya emang tanggung, tungguin aja di sini ya. Diam-diam, Be. Iya, mungkin.